Şeyley, Башкортостан гүрлей, hayırlı kez, hürmetli tamaşasılar. Хаумағыз, yoldaşlar, көтіп алған қонақтар, мұң хағынған, ер яратқан замандаштарыбыз. Хәлдәрегез нисек, достар? Бір ел біз болмағанда немелер болып өтті? Her halde Yamilhin kilgense barıhla yakşı yine yoldaş hit gürlep bardı. Tavuşlar vakıtı mınan yüzlep, minglep, vakıtı mınan samalap yayıldı. Hüdümtele? Hüdümtele, in мұңлы, in matur, 30 yırsız sıkış yahay bugün. Ең мұңлы 30 йыр яңғыраясақ, бәлки көбіректі болып кетір. Әулар хіз хойлаған ердар хүрметлі тыңлаусыларыбыз. Шулайық заман саңы қонмаған, искірмеген мәңгілік ердар. Мұхаббәтті изге яқты хис деген болалар. Шулай ма? Кирихін исбатлайым. Мен хені яратам. 13 харифтен тұрған ябайғына хүздер. Проблемалары адым хайын, күн хайын. Әмин яратмайым, шулай 13 хәріфтен тұрған ябай ғына хүздер. Проблемалар yok. Шаяртабыз, әлбетте, яратылудан туймайық. Мұхаббәтлі яшауға не еті? Бәхетлі ғайлелер айрылса, йырлап яшаған ғайлелер ишейхін гіне деп тілейбіз, құрметті достар. Февраль бәйгіхінде алдыңғылықты бермеген Физалия һәм Илхам Рахимовтар кеуек.
Стәрлдамақ дәүләт театр концерт берләшмә актерлары, Башкортостандың атказанган артистлары Физалия һәм Илһам Рәхимовтар. Рәхмәт. Кадерле тамашачыларыбыз, кадерле Башкортстаныбыз, яңа ел менән, яңа туган эт елы менән һезне. Без үзебез икебез дә эт елында туганбыз. Бер-берегезгә тугры булырга, татлы булырга, ихтирамлы, игътибарлы булырга теләр инем. Höyülüp kine yaşagın. Degen yerlergizden kaderlerin bilip. Bir gözümden etkende көңелле yaşayın. Билүс, Ау, һин нимәңделер югалтудан куркаһыңмы? юк әлбәттә, минең артык байлыгым юк. Ә мин һинең урында бернисә килограммымды югалтыр инем. Ямил, мин нисек бармын, шулай яраталар. Һәрбер граммымды яраталар. Һөйүп яшәү авырлыкка карамай тәһең инде. Дөрес. Һинең менән хатта Баязит Байназаров та килешә. Шулай ук февраль хит парады еңеүсеһе Баязит Байназаров. Vanidonya uter gider, mühabbetke niyeter. Aylık o yaşlı günlerin, ömür yılların huder, ömür yılların huder. Vanidonya uter gider, mühabbetke niyeter. Күзең асып, күз янганысы, яшьлек ялларың үтәр, яшьлек ялларың үтәр. Гүл сәскәләргә тулышкан назлы яйдәрең етәр. Ейәндәрең югерешкән алтын күзләрең көтәр, алтын күзләрең көтәр. Фани дөнья үтәр китәр, мөхәббәткә ниетәр. Күзең асып, күз янганысы, яшьлек ялларың үтәр, яшьлек ялларың үтәр. Кыштарыңда оҙаҡламаҫ, килер һағышлы итәр. Һөйгәнең булһа әйтмәҫһең, ҡыштың елдәре хәтәр, ҡыштың елдәре хәтәр. Фани донъя үтәр китәр, мөхәббәткә ниетәр. Күҙең асып, күҙ йомғанысы, яшьлек ялдарың үтәр, яшьлек ялдарың үтәр. Фани донъя үтәр китәр, мөхәббәткә ниетәр. Күҙең асып, күҙ йомғанысы, яшьлек ялдарың үтәр, яшьлек ялдарың үтәр, яшьлек ялдарың үтәр.
Башкортстанның атқаданған артисты Сибай филармония солисты Баязид Байназаров. Зур сәхнә, күмәк, тамашасы. Әлбәттә, Юлдаш радио минем белән һәр вакыт янда, мин машинала йөрәһәм дә һәр вакыт инде гел тыңлап, уның белән күңелне күтәреп, күңел юатып. Зур рәхмәт Юлдаш каналына һәм әлбәттә хөрмәтле тамашачылар, килеп иткән яңа ел менән уңышлар, гаилә бәхете һәм әлбәттә тик сәламәтлек. Ямил, беләһеңме бuna Нефтекама филармония солисты Сүрия Гыймалова Кадышеваның нимәһе менән аерыла? Ол башкортса йырлай. Ысынлап та шулай, бер йырлай, берәгәйле йырлай Сүрия Гыймалова. Беләһеңме, Сүрия Гыймалованың тап ошо йыры радио тулкындарында яңгырай башлаһа, бер тыңласыбыз, уф, йөрәгем өҙөлөп төшә инде диде шылтырата. Ол гына түгел, өмөтен югалтмаган һәр кем йөрәген усына алала. Күккә сөяме. Юк инде, Сүрия Гыймалованы тыңлай. Өмет йырымынан сәхнәле Сүрия Гыймалова. Алкышлар! Өлеш барлыгы мине яшәтә, өмет барлыгы мине яшәртә. Тик озын елдар, бик алыф юлдар, күпме һыналма, тоташмай кулдар. Әле яшәтә, һүнмәгән хистәр, без күрешәсәк, хыялый кистәр. Нигә һаманда һин уйда гына, бәхетле йөҙәр сит туйда гына. Хыялым минең яйгырлы күпер, һагыштан янып бу көндә үтәр. Кешеләре тыла дөньяга ишләп, табышманы һуң нишләп. Үзелем үҙем һулҡылда ярам, бығауҙарымды уртаға ярам. Мин һиңә барам, бер көнгә түгел, мәңгегә барам. Күңел еленә, елкенә йөрәк, етерлек түгел, аралар йыраҡ. Ҡайғыларымды ҡайсылап турап, уңмай әйләнәм тағы бер урап. Хыялым минең яйғырлы күпер, һағыштан янып был көндә үтер. Кешеләре тыуа дөньяға ишләп, табышманы һуң нишләп. Һадағай уйнай, ялтында йылтан, ебемәйем тип, яшемде йотам. Ҡош юлдарына маяктар ҡуям, йәрем күрһен тип, йондоҙҙар ҡоям. Яңғыҙ килешә айға, ҡояшҡа, улар камилдар, улар түңәрәк. Ҡояш булырға, айдай тулырға, миңә һин кәрәк, миңә һин кәрәк. Хыялым минең яйғырлы күпер, һағыштан янып был көндә үтер. Кешеләре тыуа дөньяға ишләп, табышманы һуң нишләп.
Нефтекамы филармониясы солисі Сүрия Ғималова. Мен шул тиклем толкынландым, йырланым, уяраткан йырымды үдемдең өметте тамашачылар уяраталар барыгыла. Мин уларны шатландырдым дип уйлайм. Барыгыз да яңа ел менән уңыштар, ак бәхеттәр, ак кардай, ак бәхеттәр. Ямил, һин бишек йырлайһыңмы кескәйләреңә? Әлбиттә йырлайым. Төнгө өскә тиклем йырлаган бар. Достар менән йыелганда таңга тиклемдә моңһудабыз. Абына медициналы бишек йырын файдалангандан беләһеңме? Юк. Операция алдынан анестезиологка акча түләмәң. Ул бик арзан, иң арзан анестезиолог куллана. Бишек йырын. Я инде. Әли-бәли йомы күҙеңдә, әли-бәли бәү. Беләһеңме, мин бушлай медицинанан артык әйбер көтмәгәйнем дә. Әмма без анестезиолог түгел, шуңа күрә һеҙҙе йоҡлатмайбыҙ, ә киләһе йырсыбыҙҙы йыглан итәбеҙ. Йәш булһа ла сентябрь айы чемпионы Линар Вәлиев. Йөрәгемдә калды ысынға ашмаған хыялдарым, йөрәгемдә калды. Һөям дип һин мине алдағаның, йөрәгемдә калды. Йөрәгемдә калды. Һағындырып ҡаршыма килмәгәнең, йөрәгемдә калды. Һөям дигән хистәреңде һиҙмәгәнмен, йөрәгемдә калды. Йөрәгемдә калды. Илаһала йөрәгем әмәл юк, һин онотамын. Күңелемдә һин дигән хисте мин инде һаудамын. Инде һаудамын. Һин онотамын. Йөрәгемдә калды. Һүҙҙәреңә ышанып алданғанмын, йөрәгемдә калды. Ваҡыт юҡ дип янымда ҡалманың, йөрәгемдә калды. Йөрәгемдә калды. Өмөтөмдө өтөлгән хыялдарым, йөрәгемдә калды. Һөям дип һин мине алдағаның, йөрәгемдә калды. Йөрәгемдә калды. Илаһала йөрәгем әмәл юк, һин онотамын. Күңелемдә һин дигән хисте мин инде һаудамын. Инде һаудамын. Һин онотамын. Илаһала йөрәгем әмәл юк, һин онотамын. Күңелемдә һин дигән хисте мин инде һаудамын. Инде һаудамын. Илаһала йөрәгем әмәл юк, һин онотамын. Күңелемдә һин дигән хисте мин инде һаудамын. Инде һаудамын. Һин онотамын. Юлдаш хиттың иң яш чемпионы Линар Вәлиев. Хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙе яңы йыл менән ҡотлайым. Һеҙгә бәхет, шатлык, ғаилә бәхете. Яңы йыл менән. Әйткәндәй, Линар Вәлиев Собчак кеүек. Беҙҙең эстрадабыҙҙа яңы кандидат. Әммә йыры йөрәгеҙҙә ҡалғандыр тип ышанабыҙ. Сынап та шулай.
Ишеттеңме, Филус, миңа бер тамашасы телеңде тый. Ишетеп торам, әйтергә уялып тора инем. Филуска һүз биртей. Нисек инде телеңде тыяһың? Телдә тыйыр өсендә тел кирәк бит. Ирендәрдә хатта тый тиһәң тыймай, тыйма тиһәң тыя бит. Шуга тел тидермәй генә дәвам итәйек. Париж улы Радмир менән дәвам итәбез, дуслар. Данлы туйсиндар нәселенән йырыйһа Тараксакум тураһында. Нимә турында? Бәпембә тураһында ул латинса шулай яңгырай. Каршылыгыз Радмир Туйсин, август хит парады еңелсеһе. Сайқалы шаю ситендә Кыйгак башлы бәпембәләр Гүя алып бала сакта Шул сәскәгә әйтелмәгән Бәпембә бүгәрләнмә Бәпембә бүгәрләнмә Без һинең менән бер тупрак Бер тамыр түгелмәллә Бәпембә бүгәрләнмә Бәпембә бүгәрләнмә Без һинең менән бер тупрак Бер тамыр түгелмәллә Bәпембәләр бүгәрләнде бәпембәләр Йәйге елгә осты сузгак Таңда кауып көнем узган Бәпембә бүгәрләнмә Бәпембә бүгәрләнмә Без һинең менән бер тупрак Бер тамыр түгелмәллә Бәпембә бүгәрләнмә Бәпембә бүгәрләнмә Без һинең менән бер тупрак Бер тамыр түгелмәллә Yılдар ala yağalardan Yılдар bügerlerden Ular minni bepimbəlley Bügerlemek Bepimbe bügerlenme Bepimbe bügerlenme Biz hinin menen bir toprak Bir tamır tugilmelle Bepimbe bügerlenme Bepimbe bügerlenme Biz hinin menen bir toprak Bir tamır tugilmelle Bepimbe bügerlenme Bepimbe bügerlenme Biz hinin menen bir toprak Bir tamır tugilmelle Bepimbe bügerlenme Bepimbe bügerlenme Biz hinin menen bir toprak Bir tamır tugilmelle Biz hinin menen bir toprak Bir tamır tugilmelle Нугзи Баку, Париж улы Радмир Туйсинга. Hürmetli dostlar, hizdi yanı yıl menen, eligi min yırlagan yırdaki hımak bepimbiley bügerlenmeyip, yeyirep, rahatlanıp, seska atkan Başkurtistanımızda rahatlanıp yaşayık. Yanı yıllar, yanı uçlar getirhin, bakitli ömür.
Филус, һин Ратмирға оҡшағанһың. Ҡайыр менән. Бына икегеҙ ҙә әбейме, бабаймы уйыннан ҡалған бәпембә кеүек. Кәүҙә елле, әммә бер генә айырма бар. Һеҙ өләсәйҙә йәшәгән ике ҡаҙ кеүек, берегеҙ ҡара, берегеҙ аҡ. Йәмил, минең яшкә ет әле. Ҡарарбыҙ, нисек булырһың. Әйткәндә, яҡын киләсәкте һин нисек күҙ алдына килтерәһең? Ғалимдарға ышанам, улар әйтеүенсә киләсәктә юлдар булмаясаҡ, автомобилдәр осоп ҡына йөрөйәсәк. Рәсәй юлдар булмаясаҡ тигән өлөшөн үтәгәндә инде. Шулай бит. Минеңсә бер генә әйбер үҙгәрешһеҙ ҡаласаҡ. Ул да булһа, стәрлетамаҡ етештергән аш содаһы. Мин баласаҡтан инде һаман да шундай. Мин шул уҡ фекерҙе сираттағы йырсы тураһында әйтә алам. Мин баласаҡта ниндәй ине, ул әле лә һаман шул килеш. Һүҙем Харис Шарипов тураһында. Октябрь хит парады еңеүсеһе беренсе урынға һуңғы 3 көндә сыҡты. Ҡаршы алығыҙ! Харис Шарипов! Үтә берҙер шатлыҡ ҡайғылар менән, ҡайһарала үтеп китте хаҡлыҡ хаталар менән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Үтә ғүмерҙәр ҡыштар бурандар менән, үтеп бара был ғүмерҙәр яҙҙар көҙҙәре менән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Үтә ғүмерҙәр йәшен ямғырҙар менән, йәйҙәр үтә иҫ китерлек йәшел хәтфәләр менән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Йәшәлгән ғүмер бер көндә йәшәйһә күпме икән, күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Күпме булһа ла аҙ кеүек алдаҡсы ғүмер икән. Алдаҡсы ғүмер икән, алдаҡсы ғүмер икән. Октябрь хит парадының абсолют еңеүсеһе Харис Шарипов. Зор рәхмәт, бәхет яшәң. 30 йылға яҡын Башҡортостан радиоһынан йырҙарым ишетелеп тора икән ваҡ-төйһәң. Һәм бик күп йырҙар яҙған, хәҙер иҫәбен дә юғалтҡанмын. Рәхмәт Юлдаш радиоһына. Мин яҙҙырып торҙом, йырҙарымды тапшырып торҙолар, һәм йырҙарым үҙенең тыңлаусыларын таба торҙо. Һәм бына хит парадта беренсе урын алдым, шөкөр. Ҡасандыр ошондай шатлыҡ кисергәйнем, Рәсәй тауыштары бөтә Рәсәй конкурсында Смоленскийға икенсе урын яулағанда, был юлы инде тамашасыларыбыҙ тап үҙебеҙҙең халҡыбыҙ баһа бирҙе һәм алға сығарҙы. Илебеҙҙең төрлө төбәктәренән Франция, Испания һәм Германия илдәренән минең өсөн тауыш биреүсе радио тыңлаусыларҙың барыһына ла
олы рахметімді еткерем. Барғызла яңы ел бұдан ысын көңілден қайнар құтлайым. Ең мүхімі хаулық, ұзын ғұмыр һәм бәхет тілейм. Яңы ел бұдан. Филус. Әу. Дмитрий Медведевтің малайының яралашта төшкәнін білейінің мәхин. Шунан несі ойнаған енді? Бик талантлы актер тейдер, хас атаһы. Бізде де бар ондай талантлы егеттер. Мәселен, Илнур Ишимбаев. Үден яш тимәгіз, танытыр әлі ол. Матур, батыр, спортсы, иң мөһиме Юлдаш Асқан Ерсы, Юлдаш Йыры конкурсы лауреаты. Илнур Ишимбаев, көп һөйләмәйбез, үҙегеҙ күрегеҙ. Юлдаш асқан, Юлдаш тапқан, хәдір Юлдашта эшләгән егетебез Илнур Ишимбаев. Банаһыла һинеке Илнур. Рәхим итеп кабул ит. Уңыштар һиңә. Илнур Ишимбаев. Беренчедән зур рәхмәтемне белдерәм Юлдаш радиоһы шулай яшь йырсыларны һәм яшь талантларны онытмаганы өчен концертларында һәр вакыт сыгыш яһап торабыз. Шуңа зур рәхмәтлемен һәм дә инде барлык халыкты Яңа ел байрамы менән ысын күңелдән кайнар котлыйм. Һезгә именлек, тазалык, һаулык кына теләп, Яңа ел менән дуслар.
Атылы бар, дәртілі бар, әмі хүйген яры yok Илнур Ишимбаевтың. Һәм оның көк кәләш эзләгән егеттерге кәңәш. Кәләш эзләмәгез, акса табыгыз. Аксагыз булһа, кызлар үзләре һезне эзләп табасак. Филус, мине мәсәлән бөтенләй икенче мәсьәлә борсой. Нимә инде? Берәй вакыт 5 балалы атайларга герой атай исеме бирелер микән? Күп балалы әсәйләргә герой исемен бирүдән туктатмаһалар әле. Әнеңә һорайым, героин атай булырга йынаһың мәлләйин? Юк, Динар Халиковты күземдә тотам. Ул 5 бала атаһы, Мәләвез районы Смак авылында яшәй. Әлеге вакытта Мәләвез мәдәният һарайында эшләй һәм үзенең яңарак тәүге концертын да оештырды. Беләһеңме, Ямил, без уга иң тәүдә хит-парад герое исемен бирәек. Әгәр дә инде малайдары унауга еткәс, бәлки хөкүмәт тә игътибар итер. Каршы алыгыз, июнь хит-парады еңәүсеһе Динар Халиков. Йырсы, Курайсы, Мәләвез мәдәният һарайы солисы Динар Халиков. Юлдаш радиона яңа йырдар менән ел һайын катышып торам инде. Зур рәхмәт ошай, хөрмәт итеп чакырып торганнарына. Яңа ел менән барыгызга кайнар котлайм. Исәнлектә, халыкта яшәйек, бердәмлектә бөтен көс. Хөрмәтле тамашачылар, беләһегезме нигә хәзер Филус күп һөйләй? Яшь сакта күп һөйләргә теләһә лә ул тешен кысып түзгән. Ә хәзер тештәре генә коелып беткән.
Минең менә күп булышаң, һинеке иртәрәк тә куелыр әле. Дус булайык, Филус. Пенсияга сыккас мине хагынырһың әле. Ярай. Юк, Ямил, мин депутаттар кебек үземнең яшәү һәм эшләү дәвремдә арттырасакмын. Чөнки улар йырсылар кебек бер вакытта ла картаймай, йырдары ла мәңгелек. Мәңгелек йырдарды бүгенге тамашала. Ишетерһегез, сәхнәгә Хандугас йыры менән Алһыу Бәхтиеваны сакырабыз. Сәхнә Хандугасы, Башкортостандың атқадан артисты Алһыу Бәхтиева. Хандугас
Папирос йыры ул бик нык ябай йыр, ихлас йыр, һәркемнең күңеленә үтеп инердәй йыр булып тора. Мин үтебезнең халкыбызга, тамашачыларына андугастай моңлы, матур тормыш теләйм. Күңелләрегез һәр вакыт тыныс булган, йөрәкләрегез саф булган, аркаларыгыз төз булган, адымдарыгыз ышанычлы булып, дөньяларыбыз тыныс, имен булып, Аллаһка киләһе елларда ла тик куаныч шатлыктарда, моң илендә, сәнгать илендә яшәргә насип булган яңа ел менән. Филус, беләһеңме? Яшьтәр өсөн, һинең өсөн түгел, яшьтәр өсөн. Башкортса сериал төшерелеп ята. Айқыды үсмәл. Юк, бирешмә. Тамыр телеканалы төшергән сериалдың төп геройдары хәзер сәхнәгә сыгасак. Бирешмә төркеме. Каршы алыгыз. Бирешмә. Юлыңда тапһаң, шул юлдан тайпылма, таянлыктар булыр артыгын башыңа. Ходай бүләк иткән язмышты әрләмә, максатың бар икән, көсіңді яләмә. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, сирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә. Хаталында булыр, онһыз яшәп булмай, хаталандым диеп туктарга ярамай. Онкада белергә мәрдә каян түгел, үз юлыңда да һәм Һиндә бит бар күңел сафлыгы, сирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, сирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, йөрәк акылы, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, йөрәк акылы, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, йөрәк акылы, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә. Рәхмәт кызлар һәм малайдар, киләсәгез якты, матур булган. Бирешмәгез. Бирешмә! Хыялларыгыз тормышка ашсын. Бәхет, шатлык теләйбез. Хыялдарыгызга омтылыгыз. Яңа ел менән! Киләһе йырсыбызды иһә Ямил үзе укыткан. Рәсәйдең һәм Башкортостандың атказанган артисты Ямил Әбделмәнов курсын тамамлаган ул. Әлеге вакытта Кала мәдәният һарайында эшләй, халыкара һәм Рәсәй конкурслары лауреаты. Яшь булуына карамастан халык һыюын яулап та өлгерде. Һәм ошо һыю уны август хит парады еңәүсеһе итте. Каршы алыгыз, Радмир Хәсәнов! Нисә быуат ердә дөнья көтә, көтә онытылган Тәңрем юлдары. Нисек күргән иятләр күрмәй торган илдән, Ходаемның нуры йөҙҙәре.
машинаға күтіп шатланырға тәуді қыбыл ерген инде бақыт еткен аттар бет егілген қош юлынан алып кетерге қанаттарын елбеп ауыридарын қойып өнегізіп қаздар қыстара келген янар айын күтем деп олайым бізді қалдып шулай сақырап өткен көперемен дүрлеп яныға әгер алда юлдар нығыратып алғылар қанаған ендер ұнытылған ендер ұзақ нұрдарында бір ердер қанаттарын елбеп ауыридарын қойып өнегізіп қаздар қыстыра келген янар айын күтем деп олайым бізді қалдып шулай сақырап бізді қалдып шулай сақырап Август хитімінен Радмир Хасанов болды. Құтлайбыз! Мен Юлдаш хит парадында бірінші тапқыр қатнашқамда өдемінде көптен ерлап жүрейім. Әлгі мәлдейінде өдебедің өфі қалағында мәдениет қарайында ішлеп жүрейім. Тамашасыларды мен келіп еткен яңы ел менен құтлайым. Яңы ел менен дуттар. Филос, Ау? һин хақсыл кешеме? Yok, барғанда өдіме рұқсат етем. Мәсәлән? Мәсәлән, туйғансы йоқлайым, тәулік менекі, неме эшләйім да шуны эшләйім. Һин нең олай хырап өдіңі? Өдің немелі экономиялайһың? Мен бит инде һинән айырмалы 2 бала атаһы. Пакетлы сәй бар бит. Иә. Шуның бауы менән кайһы бердән әскә ямайым. Яшәйім деп тырышаһың инде. Яшәйем дип тырышам, әмма яшәр өчен ул гына җитмәй икән шул. Нимә җитмәй тегезме тагыла? Бұл хакта һезгә Кара Хакал проекты бәян итер. Каршы алыгыз, Руслан Шәйхетдинов сәхнәлә. Бұл дөньяла яшәрсең, алйот булырга кәрәк. Язмыш һунарсы батыра, яһил куш кебек хөрә. Бұл дөньяла яшәрсең, шал тимер булһын йөрәк. Зыңгылдатып гел каклыгы, янкәйн һинең өркәк. Бұл дөньяла яшәрсең, янып, янымда һинең булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсың, яратам һүдәһиңә кәрәк. Бұл дөньяла яшәрсең, янып, янымда һинең булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсың,
кешнеп шашып яшәрсен, ямгырларла яуһын. Тавышылдар күберәк тә булыр, орта хистә янһалар. Таш йөрәкте дөп-дөп дөбелдәтте, хыял булһа дөньялар. Был дөньяла яшәрсен, янем, яныңда һинең булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсын, яратам һүдә һиңә кәрәк. Был дөньяла яшәрсен, янем, яныңда һинең булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсын, яратам һүдә һиңә кәрәк. Бұл дөньяла яшәрсен, миңа алйот булырга кәрәк. Язмыш һунарсы баттыра, мине яһил куш кебек хөррәк. Бұл дөньяла яшәрсен, минем тимерләр булһын йөрәк. Зыңгылдатып геле каклыгы, минем йөрәккә минең өркәк. Бұл дөньяла яшәрсен, минем янымда һәр сак булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсын, яратам һүдә миңә кәрәк. Бұл дөньяла яшәрсен, янем, яныңда һинең булһын терәк. Тормыш газаптарын юларсын, яратам һүдә һиңә кәрәк. Бұл дөньяла яшәрсен, янем, яныңда һинең һәр сак булһын терәк. Яныңда һәр сак булһын терәк. Хакалы кара, йыры хит Руслан Шайхетдинов. Карахакал безнең яңа проект. Карахакал проектның исендә без тамашачыларга Лүгезар төркеменең солистларының яңа йырларын тәкъдим итәсәк бит. Юлдаш хит тамашаһын оештыручыларга зур рәхмәтемне белдерәм. Тамашачыларны яңа ел белән котлайм. Аларга бу яңа елда яңа уңышлар, изге теләкләрнең тормышка ашуын һәм гелән яхшылыкка ышанып, бер-беренә ярдәм итеп, бердәм булып яшәүләрен телим. Үфе һиләй. Бала сақтан ұшы залда отырған әр кімге таныш үздер эфир дарьяларына сығуға ұшы күндерді туқан ел тулды. 1927 елдың 7 ноябрендә Өфелә башкорт һәм рус телләрендә тәүге радио эш башлай. Тап ошо көн Башкортстан радиоһының тыуган көне һанала. Юлдаш ұшы радионың данлы юлын давам еткән, оның ұлы тәжрибәһенә таянып барлыққа келген 17 яшьлек үсмер генә әле. Бүген безнең залда Башкортстан радиоһын үстерүгә зур өлеш индергән хөрмәтле ветерандарыбыз ултыра. Диктор Мәхмүтова Фәйзуллина Лира Фәхрей кызы. Был сәскәләр һеҙҙең өсөн рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Музыкаль мөхәррир Сөләймәнова Хәлитова Фәния Байгилде кызы. Алҡыштарҙы йәлләмәйек. Директор Миңдебаев Рәйит Абдулхай улы. Рәхмәт һеҙгә. Баш мөхәррир журналист Суҡбаев Сәләхетдин Хөсәйен улы. Диктор Ғәләүетдинова Нәйлә Ғизетдин ҡыҙы. Ул әле лә сафта. Сығарылыш бүлеге мөхәррире Ғилажева Фәсәхәт Сәхәдулла ҡыҙы. Баш мөхәррир, директор Баргусова Әлфирә Ҡасим ҡыҙы. Шулай уҡ оло хөрмәтебеҙ һәм рәхмәтебеҙ һеҙгә. Башкортостан радиоһының тәүге профессиональ журналисты Шәүрә Ғәббәс ҡыҙы Ғилманова. Тауыш
Тауыш режиссеры Сәлимова Эльвира Әксән кызы. Һезгә лә улы ихтирамыбыз. Инженер цехы етәкчесе Юмагужин Динар Ханзафар улы. Сыгарылыш бүлеге етәкчесе Латыпова Филүзә Дилмөхәммәд кызы безнең арала. Иqtisad белгесе Мусина Мөвинә Кадир кызы. Тауыш режиссерлары һәм операторлары Кырымова Мәрьям Гырфат кызы һәм Кашкарова Руфина Шарифулла кызы. Һезгә лә улы ихтирамыбыз һәм хөрмәтебез. Сәламәт булыгыз. Бәхетле гомер итегез, хөрмәтле ветерандарыбыз. Һезнең тырышлык менән радиобызның алтын фонды булдырылган. Без ундагы язмаларды кадерләп хаклайбыз. Һәм бүгенге концертта һезгә, хөрмәтле ветерандарыбыз, шулай ук бүләк итәбез. Аксарлыклы күл. Мәңгелек хит булып калган был йырды Рафиса Әсәдуллина башкара. Башкортостандың атказанган артисты Рафиса Әсәдуллина. Баянда Редик Фәсхетдинов. Сайқай, ақ сарлақлы
Башкортостандың атқаданған артисты Рафиса Садуллина. Һәм баянда Башкортстаныбызның йөзек кашы легендар музыкантыбыз Редик агай Фәсхетдинов. Дәррәп алкышлайбыз. Һәр кешегә яңа ел үзе бер мөгъҗиза алып килһен. Бар халкыбызга һаулык теләйем, ян тыныслыгы, ил тыныслыгы, дөньяларыбыз имен булган, хөрмәтле тугандар. Яңа ел менән һеҙҙе. Бұл біздің елда күтіп алған концертіміз. Бик ноқтай бүтін кеше келген, мына залда орын да жоқ. Біз Рәми Ғариф исемендәге беренче гимназия интернатына килдек. Яртылар Өлкәдән Гафаров, улар Валиев һәм Алла Бахтиева әлбәттә. Бер яшь йырсыларны күбрәк тыңлаймын. Күндә тыңлайым Юлдаш радиоһын. Бар ясларда оҡшай, йырлар матур. Яратам, Юлдаш тегеләрен ҡарайым. Артисттар шул хәтле матур итеп йырлайҙар. Рәхмәт уларға. Без ныҡ шатбыҙ. Ошо Башҡортостаныбыҙҙа йәшәп, башҡорт йырҙарын ишетеп, башҡорт йырсыларын күреп, үҙебеҙҙе шул хәтле матур хистә тоябыҙ. Һәр ваҡыт йыл һайын киләбеҙ, шулай оҡшай. Йыраҡ районда килһәк тә, алыҫ йыраҡты яҡын итеп киләбеҙ. Силәбе өлкәһе Тригорный ҡалаһынан киләм, гел генә килергә тырышам Юлдаш концертына. Яңы йырсылар бик оҡшай. Юлдаш радиоһы беҙгә һәр ваҡыт Юлдаш. Уңыштар уларға. Беҙ бергә Юлдаш менән, яңы йыл менән. Ямил беләһеңме, кисә урам буйлап китеп барһам, бер балалы әсә туктатты. Һеҙ Филус Ҡасимовмы тием? Әйе. Был шунан балаһына әйтә. Мына улым таныш бул ти, был Филус Ҡасимов ти. Уны минең менән олатайың таныштырғайны ти. Һин дә киләсәктә балаларың менән таныштырһың ти. Шунан мин уйга ҡалдым. Радиола эшләгән кешеләр дә әллә мәңгелек дип уйлайҙар инде улар. Ярай әле, бына һинең улың таныш тимәгәс. Еңел ҡотолғанһың. Уны ла булыуы мөмкин, Ямил. Әйткәндә, һин нисәнсе ҡан төркөмө әле? Беренсе. Күрәһеңме, Филус? Беҙ ҡан төркөмө буйынса ғына беренсе. Ә йырсылар халыҡ һыйыуы буйынса. Сентябрь хит парады еңеүсеһе Динар Ғәниев. Тик бер генә ғүмер бирәләр.
Юлдаш Ерәхәм, Юлдаш Хит еңесе Динар Галиев. Мен Юлдаш ярында 13 елда бірінші тапқыр қатнашқайным. Һәм онан соң 14 елда Юлдаш Хит паратында, мына хәзер насип болғас быйылғы елда келіп, шулайтып, яңынан яңа ердарыбызды ишат деп, өдебіздің матур тамашасыларыбызды өйіндіріп, Белорет үсі елдарын тапап, қуандырып беребізді халықты. Яңа ел менен. Ишіткенігіз бар мекен, хүрмәтлі тамашасылар, достар, тепетейім. Эстрадала ниндейдер бір яшкіна қыз барлыққа келхәм, шундук түрлі имеш-мимештер тарала. Яны әлі оның атағы байдыр. Я булмаха продюсер оның хүйеркәһелер. Я булмаха халық ақсағын ашап ятқан депутат оны күтәрәлер. Һәм башқа төрле шундай имеш-мимештер ишетергә була. Бұл хәлдәр һинең менән булмадымы, Филус? Юк. Мин кыз. Беден концертта сыгыш яһаусыларды, йырсыларды тамашасы үҙҙәре һайлай. Шуға күрә үҙегеҙгә үпкәләгеҙ, яраймы? Уларның күңелендә мөхәббәт уттары яндыра алған йырсы кызыбызды саҡырабыҙ. Ҡаршы алығыҙ, Гөлназ Ҡәҙербирҙина. Һәм уның бейеүсе ҡыҙҙары Ритм Балет Гранде. Югысы бир Хоҙайым, түҙемлек бир аҙғына. Ҡайнар һөйөү ялҡындарым, йөрәгемде яндыра. Мөхәббәт шәмдәре бар йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Мөхәббәт шәмдәре балыҡы йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Күҙҙәремдән күрһин ергән, күңелемдең хистәрен, уйҙарымда, хыялымда, иртәләрен, хистәрен. Мөхәббәт шәмдәре бар йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Мөхәббәт шәмдәре балыҡы йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Ашығамын яндарыңа, наҙарыңа һыуғаным. Башҡаларға ҡабыҙ алмам, тәүге һөйөү усағын. Мөхәббәт шәмдәре бар йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Мөхәббәт шәмдәре балыҡы йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Мөхәббәт шәмдәре бар йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Мөхәббәт шәмдәре балыҡы йәнемдең түрҙәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Һөйөүемдең аҡҡошы бул, яҙмышым күлдәрендә. Гөлназ Ҡәҙербирҙина, ҡасма Гөлназ, осма Гөлназ, кил бында. Гөлназ Ҡәҙербирҙина. Һеҙҙең алҡыштар.
Хөрмәтле радио тыңлаучылар, мин һәр вакыт сифат ягында, сифатлы йырҙарҙы, матур моңдарҙы һайлаганығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәтемде белдерәм. Яңы йылда ла матур йырҙар, ижади үрҙәр барығыҙға ла. Яңы йыл менән, дуҫтар. Ҡыҙҙарға күҙ төштө әле минең. Минең дә йөрәктәр бер итте. Бүгенге тамашаны ҡарарға килгән барлыҡ һылыуҡайҙарға беҙ һылыуҡай йырын бүләк итәбеҙ. Уны һеҙгә апрель хит парады еңеүсеһе Айдар Рәҡибов бүләк итә. Ғүмеремдең яҙҙарында һине мин осраттым. Бер күрүҙә һылыуҡайым өҙөлөп яраттым. Хәҙер бына гел һүрәтең минең уйҙарымда. Бер йылмайып киләһең ине иргәм яныма. Бер йылмайсы һылыуҡай, бер йылмай, һинең серле йылмайыуың йәнгә май, наҙлы йөҙөң күктәрҙәге нурлы ай, ул минеке, тик минеке һылыуҡай, һылыуҡай. Ҡараштарың ҡабындырҙы ялҡын йөрәгемдә. Һөйөү уттарында янам өнөм төшөндә. Һинең кеүек атыл йәрҙәр юҡ башҡа был ерҙә. Булһаң ине һылыуҡайым минеке генә. Бер йылмайсы һылыуҡай, бер йылмай, һинең серле йылмайыуың йәнгә май, наҙлы йөҙөң күктәрҙәге нурлы ай, ул минеке, тик минеке һылыуҡай, һылыуҡай. Бер йылмайсы һылыуҡай, бер йылмай, һинең серле йылмайыуың йәнгә май, наҙлы йөҙөң күктәрҙәге нурлы ай, ул минеке, тик минеке һылыуҡай, һылыуҡай. Бер йылмайсы һылыуҡай, бер йылмай, һинең серле йылмайыуың йәнгә май, наҙлы йөҙөң күктәрҙәге нурлы ай, ул минеке, тик минеке һылыуҡай, һылыуҡай. Йыл хиты һылыуҡай, апрель чемпионы Айдар Рәҡипов. Рәхмәт, ҡыҙҙар, егеттәр. Хөрмәтле дуслар, без инде Юлдаш радиосы белән күптәннән бергә эшләйбез, күптәннән таныш, күпләрдән дус. Киләсе йылларда Юлдаш радиосында яңадан яңа җырлар, яңадан яңа артистлар, хитлар яңгырар дип өмет белән калабыз. Сезне 2018 яңа еллар белән. Ямил, һин гел генә мине ҡарт дип төртөргән булаһың. Белгән килһә, мин үҙемде һинән дә йәшерәк итеп тоям. Ә бына һинеңсә йәшлек нимә ул? Миңә ҡарап билдәле, йәшлек ул майлы тормош.
Қартайғас бұна ұшы май бүті, бұуындар шығырлай башлай. Әмі майды үстеп халып болмай тимәк, хау бол яшлік. Әмі хаумы қуартлық деп әйтірге ашық майғалы құрметлі достар. Бұуындар неме, ең мүхімі юрек яш болған. Йырдар менен бұл хала яшлікке қайтып әйләнәйік. Бұйыл данлы юбилейін білділеген Рәсейдің, Башқұртыстандың һәм Татарстандың халық артисі Фидан Ғафаровтан үрнәк алайық. Театр сәхнәһенән төшмәй рольдәрен дә уйнаны, әллә күпме иф китмәле йырҙар башҡарҙы. Фидан ағай бөгөн дә типһә тимер өҙөрлөк. Башқарған һәр йыры уның хит. Яратқан актер йырсыбыҙҙы бөтә тыңлаусылар, тамашасылар исеменән, ғүмер байрамы менән ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Сәхнәнән төшмәй, йәшәһен дә йәшәһен. Фидан ағай Ғафаров башҡарыуында мәңгелек хиттарҙың береһе «Ҡышҡы романс». Атты ташы, атты ярғы, ҡарһыуҙары. Шултыр инде яҙҙың ташы, ярғыҙҙары. Атты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған эҙҙәр. Атты юа бикәү бергә ҡалған эҙҙәр. Һин ғүмер ағаштары, һин минең ағаштарым, һин минең шатлыҡ елем, юғалты табыштарым, һин минең ағаштарым, һин минең ағаштарым, юғалту табыштары. Бына тағы ергә ҡарҙар яуа. Бөтән әммә туңған төҫлө ҡар аҫтында. Ҡарҙар яуа, көндәр яуа, айҙар яуа. Һине күрәм айҙар, йылдар ҡарашында. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең ағыштарым, һин минең шатлыҡ елем, юғалты табыштарым, һин минең ағаштарым. Көҙҙәрҙең бит яҙҙары ла була. Китүҙәрҙең була ҡайтыуы, тамашасым. Ярай, һеҙ бар әле. Һеҙ булғанға сәнғәт матур. Һеҙ булғанға сәнғәт матур. Һин ғүмер ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең шатлыҡ елем, юғалты табыштарым, һин минең ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең ағаштарым. Рәхмәт.
Байрам менен рәхмәт сезгә. Башкортостандың, Татарстандың, Рәсәйдең халык артисты яраткан йырсыбыз Фидан агай Гафаров. Залтылы, шул тиклем матур итә бүгенге сара. Телләренем менә башкорт халыкы мәңге яшәгән кебек. Менә ошо Юлдаш радиоһыла мәңге яшәр дип уйлыйм. Яңа ел менән ысын күңелдә котлайһым килә. Һәрберегезне берәмләп, гаилә бәхеттәре, хрустай сәламәтлек, эшләрегездә уңыштар һәм һәр вакытта көләс йөзегезне күргә килә. Һау, сәламәт булыгыз. Яңа ел менән. Тәҙрә артында ҡалды, ишектәрҙә ябылды, вагон ҡуҙғалды. Минең ҡулымда тик бер яҡҡа ғына билет, булмай уны кире биреп, ләкин өмөт ҡалды. Көтә мине тағы юлдарын, ҡайҙарға итерҙәр уларын, хушлашырға ваҡыт ҡалманы. Ҡайҙа нисек кемдәр менән осраштырмаһа яҙмыш, буласаҡ тик миңә яҙғаны. Тарих битенә яҙылыр, ишектәрҙә асылыр, асҡыстар табылыр. Тик үткәндәргә ҡайтып булмай инде кире, унда һатылмай билет, ләкин хәтер ҡалыр. Көтә мине тағы юлдар, ҡайҙарға итерҙәр улар, хушлашырға ваҡыт ҡалманы. Ҡайҙа нисек кемдәр менән осраштырмаһа яҙмыш, буласаҡ тик миңә яҙғаны.
Юлдаш хит фестивалына сақырылған махсус қонақтар Бүрелер түркімі. Бүрелер түркімі краудфандинг системаһын Мәскәүдә бис сығарды һәм улар шәп концертты әзерләй. Мәскәүдә яздырылған роктың нисек булганын хәзер инде достар без дә ишеттек. Hürmetli dostlar, sizi yangi yıl bilen kutlayбыз. Sizge ошо yılda уңыштар, саулык һәм тик яхшыгына кайфтар теләйбез. Юлдашты тыңлагыз, сифатлы йырдарды тыңлагыз, бүреләрде тыңлагыз. Бүреләр мәңгегә. Филос. Хайра. Син акылдан шаштыңмы әллә ул? Нигә? Юк, булай гына, син акылдан шашканда мин белмәй калганмындыр дип куям. Башкаларга ла йыгып куйха. Син мине үпкәләтен дип уйламайсыңмы? Юк. Әллә үпкәләнәңме? Әлбиттә. Тик торган урында менә шулай Филоска һүз әйтергә ярамай. Улайһа мин гафу үтенәм. Кисер мөмкин булһа. Карармын. Бәлки Фәрваз Урманшин белән бергәләп гафу үтенһәгез. Бәлки кисерермен дә. Башкортстанның атказанган артисты, коллегабыз Фәрваз Урманшинды алкыштар менән каршылайбыз. Ялгай, айлар үтә, йылдар үтә, япрактарын коя, гомер кәйдәр көдәйдә, әйтелмәгән хис тойгылар, үтәлмәгән үз вәгъдәләр, үкендереп, көргендереп, Кисергеден достарым, янығыда булалманым. Тормыш йөгін һәм тартқанда, индәремді куялманым. Кисер мине янһыйгәнен, сайпылдырдым хистәремді, бир алманым тик үҙеңә, белдерәмә тулы көйө. Кисер мине янһыйгәнен, сайпылдырдым хистәремді, бир алманым тик үҙеңә, белдерәмә тулы көйө. Кисергеде урман кырдар, тыуып үткән ләзиз тупрак. Мин йөрөйем сит яктардан курсыу һорап. Көҙгө елдә рәсе икән, ғүмер үкенесле икән. Аңлап кына кадерҙәрен белеүҙәре ҡыйын икән.
Зөһрә Фәйзуллина, көйі һәм һүҙҙәре кисерегеҙ. Башҡортостанның атҡанының хан артисы Фәрвәз Урманшин. Зур рәхмәт, коллегалар. Бергә эшләргә насип иткән алдағы көндәрдә. Зур рәхмәт. Амин. Ихтибар иткәнең бармы, Филүс? Буран тураһында йырҙар күбәйгән. Дөрөҫ әйтәң, ысынлап та шулай. Иртә буран, кистә буран, йәйән сура шәленә уран шул. Аман үҙеңә бараһың. Ә уны мин һатам. Иң мөһиме, Йәмил йырҙағыса, тышта буран булһа булһын, өйҙә генә булмаһын. Ә хит-парадта моңлы буран уйнаһын гына. Рифат Шәрәфетдинов буран айда, яғни мартта моңлы буран йыры менән буран уйнатты дип әйтергә теләгәйнем. Димәк, еңде дигән һүҙ. Ҡаршы алығыҙ, Рифат Шәрәфетдинов. Дуҫтар таптым йыраҡтан, йырға моңға ғашиҡтар, күтәренке кәйефле, үҙҙәре бик асыҡтар. Уларҙан һеҙҙең өсөн алып ҡайттым йыр бүләк. Әйҙәгеҙ ҡушылығыҙ, йырлайыҡ әле бергәләп. Моң буранын бик яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, уны һеҙгә таратам. Мин моңдарға ҡушылған дуҫтарымды яратам, һеҙгә йыр моң таратам. Йыраҡтағы дуҫтарым сәләмдәр ебәрҙеләр, кәйефтәрен моң итеп йырыма дөйнәнеләр. Моң буранлы йырымды ҡабул итеп алығыҙ, йырлы моңлы тамаша бәхетле беҙ барыбыҙ. Моң буранын яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, уны һеҙгә таратам. Минең моңдарға ҡушылған дуҫтарымды яратам, һеҙгә йыр моң таратам. Әйдәгеҙ йырлайыҡ бергә, айырылмайыҡ мәңгелә. Дуҫтарҙың йыр бүләге, урын алын күңелдә. Йәнегә һағыш кермәһен, керен моң бураннары, бәхетле итә беҙҙе буранлы моңдар бары. Моң буранын бик яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, уны һеҙгә таратам. Минең моңдарға ҡушылған дуҫтарымды яратам, һеҙгә йыр моң таратам. Һеҙгә йыр моң таратам. Һеҙгә йыр моң таратам. Моңлы буран йырын тәҡдим итте Рифат Шәрәфетдинов. Баянда Башҡортостандың халыҡ артисы Хәлит Фәтихов. Бер нисә ел элек мин инде ошо Юлдаш йырында ҡатнашып, беренсе урын алғайным. Шушы Юлдаш йыры миңә ҡанаттар биреп, бүгенге көндә инде мин Башҡорт дәүләт филармонияһында эшләп йөрөйөм. Өр-яңа йырҙар ижад итәбеҙ яңы йыл менән. Беләһегеҙме, хөрмәтле тамашасылар, әгәр дә Филүс йырлаһа, донъя тын ҡала. Ә Филүс ҡолаһа, донъя ҡалтырап ҡуя.
Біләһең мен әлі неме тұрғанда ойлайым. Иә. Не үшін мен еш сақта ветеринарға оқымағам екен деп. Неңе? Хине давалар енем. Бірге бір. Шылай. Әмма ең яқшы дава ол йыр. Әйдә, Филус, біз де хинең менән бір түркім түдейікті йырлай башлайық. Мен риза, ең тәуді әйдә түркімге исем ойлайық. Әйдә, ярдам етегет. Ям фил. Фил ям. Yok. Yemli fil. Filli yem. Ya bulmaha. Hizden takdimler dostlar. Kim? Ziyasal? Bek şap, rahmat. Rani sağay. Yok, Yemil, nişler korkınız yanғырай. Келішмейім. Йырдарыбыз көбік түркімдің есемелі қорқыныз болыр деп ойлайым менде. Шуғалы ең яқшығы халық яратқан йырсыларды тыңлайық. Бүгінгі кисенің мақсус қунағы Лилия Букеева. Тұрмыш көпірдері қараңғы түн екен, адашуың мүмкін Кисәбезнең махсус кунагы Лилия Букеева. Шулай ук мәңгелек моң грамотаһы һәм сәскә гөлләмәләре. Кадерле дуслар, матур яшәгез, бәхетле булыгыз. Мин һезне бик яратам. Яңа ел менә. Филус, синеңсә алма нинде емеш? Нинди татлы, файдалы булуы мөмкин. Белгән килһә, Филус, без хатын-кызлар аркаһында һәм ошо алма аркаһында, ягъни ирдәр, ожмакта түгел, ердә яшәйбез. Алманы айрылышу емешелә тидер, белүемсә. Әмма минеңсә кемгә нисек инде яратаһың икән алма һөю емеше. Яратмайһың икән айрым яшәүең хәерле. Әбез һөю алмаларын тәмләйбез, шулай итеп сәхнәлә Мәскәү кунагы Гүзәлия һәм Илнур Рамазанов. Алмагастар сәскә аткан май хит парады еңелселәре.
deyip birken almayayım yerden Kündekini kütem görüşür bilmiken Tatlı yerinde almalardan teme Nallı kuderenge kaygan dünyayeme Hey almaları yerinde boldarı Tatlı hoş yeter kızıl oldarı Hey almaları isterdin oynarı yandırak idire aşık yenderdi almayayım yerden tatlı yerim bulup yanda kohan iken Hining menen gene Minin dünyam yamle Höyü illerinde Berge kolay kane Höyü almaları yerinde boldarı tatlı hoş yeter kızıl oldarı Hey almaları isterdin koynarı Yandıra küylere aşık yendirdi Almaları yerinde boldarı Tatlı hoş yefteri kızıl aldarı Hey almaları isterdin oynarı yandırak idire aşık yenderdi Hey almaları yerinde boldarı tatlı hoş yefteri kızıl oldarı Hey almaları isterdin oynarı yandırak idire aşık yenderdi Бику популяр йырдар авторы, йырсы композитор Гүзәлия. Мәскәү. Һәм үлебездең егет Илнур Рамазанов. Беренчедән Мәскәү халкыннан сезгә Башкортстан халкына зур сәлам. Икенчедән мин хөрмәт итәм Юлдаш радиосын, чөнки югары сыйфатлы радио, бик матур музыка яңгырый. Киләчәктә дә сезгә зурдан-зур уңышлар телим. Һәм барыгызны да яңа еллар белән котлыйм. Шу хәтле сыйфатлы радио дип әйтһәм була. Яңа ел менән хөрмәтле Башкортстан халкы. Хәйю алмаларын тәмләнек. Гөрләп тордык та кинәт кенә тындык. Был Станиславский алымы дип атала. Халык игътибарын ялеп итү үдеңә. Мин беләм, һинең ашкаданыңа юл аша ятканын. Әлбәттә, ит аша дип иләргә кирәк. Майлы, тәмле ит аша. Ителә майлы булһын. Һинеңсә. Һәм тәмле дигәндән Венер Камалов бүген Мәдинәһе менән килгән тидер. Ярын әйдә. Яшьлек иленә килгән бит. Шулай дип каршы алыгыз, Венер Камалов, Мәдинә. Ой, yanında yaktı yıldız
Муса Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры, Башкортстанның атканыган артисты Венер Камалов. Бүтін тамашасылар, тыңлаусылар өздерінің тұрмышын юлдаштан башка күз алдына келтірмеген көк, біз де, ерсілер, артисттар да өдібіздің тұрмышыбызды юлдаштан башка күз алдына да келтірмейбіз. Сүнки біздің ижадыбыз юлдаш менен бәлі, біз юлдаш менен халық қазан алдық, юлдаш менен билдәлі булдық. Әлбетте, бүгін де берішмейбіз, яңа ердар ижад етіп, юлдаш менен біргелеп, артабанда һәзин көңілдәрігізді көтәріге тырышырбыз. Барығызды да яңа елдар менен, яңа елда яңа ердар юлдаш болды. Әйткәндәй, кәләш алған егеттер арағызда күпме? Қолдарығызды көтәрігіз әлі? Оң қолдарығызды көтәрігіз, балдақтарығыз көрінерлік болсын. Мен де һәзин менен қайғығызды ортақлашам әлбетте. Әйткәндәй, егеттер, һез юк дип әйтә беләһегез ме? Ә мен юк дип әйтә белмәйем. Неңә улай әле ул, Ямил? Загыста бер тапкыр әйтеп әйткәнем, хәзер китте. Әйе, аккошым, әйе, кәләш, әйе. Улайха, егеттер, бер аз камытыгызды бушатып торыгыз. Biz һезнең ямагат кәйдәрегезде, ян кәйдәрегезде бер аз әүрәтеп алабыз. Рәил Өмөтбаев сәхнәбез түрендә, Янем йыры. Һин минең яшьлегемдең иң наҙлы сәскәһе. Һиңә генә бәйләнгән ул ямышым киләсәге. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Һин елмайган күңелемдә гөлдәр сәскә ата. Алдыбызда күпме үрдәр бәхетле елдар ята. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганга яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Бәгърем тейеп кенә һиңә өндәшәм наҙлап иркәләп. Ауырлыкка баш эймәйсә, яшәйек беҙ бергәләп. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Янем, бер генәм кадерле кешем бит һин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Һин булганда яндарымда ялдарга бирешмәм мин. Йырсы композитор Рәил Өмөтбаев.
Ихлас көңілден құтлайбыз Рәйлі Үмітбаевты һәм онан яңа йырдар көтәбіз. Юлдаш радиоға біздің үшін бұл бізді өстерусі, бізді алға әтірусі радио һәмді енді бұлында ішлеген коллектив мұнан мен бікті яқын танышымын, сүнкі өзім де радиоға іштенім. Һәмді енді бүгінгі күнде ұшы матур кемелде бүгінгі Юлдаш хит проекті ұшында матур кемелге сыққанына мен қуанам. Һәмді енді келесекті алайыр тағыла матурақ тапшырулар һәм дә инде ошондай матур саралар үтәргә язсын. Юлдаштар һәр афарин һәр вакытта шундай булайык, бергә булайык һәм дә инде Юлдаштың дивизиясын әйткән килә. Без бергә. Хөрмәтле достар, ысын күңелдән сезгә яңа ел байрамынан канәгать котлайм һәм дә инде яңа елда барлык Юлдаштар достарыбызның теләкләре тормышка ашыр. Юлдаш белән бергә булайык. Яңа ел менән. Hey! Филус, һин бая менән аккыштар турында һорагайның, шулай бит? Аккыш латин телендә ничек булган беләһеңме? Беләм әлбәттә, Сигнес була ул. Ә һин аккыштың казлар отрядына, өйрәктәр гаиләһенә караганын белә инеңме? Мин нимәне беләм? Улар тугры һәм матур коштар икәнлеген беләм, иң мөһиме. Шуңа күрә орнитология, фауна белгесе булып кыланма минең алда. Ә мин ул белемне кайда күрһәтергә тиеш? Бында һәләтлеләр генә үз белемен, һәләтен, талантын күрһәтәм. Хәзер яңгырасак йыр, сылбыр булып коштар киткәндә генә түгел, ел әйләнәһенә яратып тыңланыла. Бүген ул Кәүсәри апай Шафиқованың якты истәлегенә мәдхиялә булып яңгыраһын. Коштар китә. Башкортстанның атканың артисты Хәсән Усманов башкара. Моңти бір әлі көктер кеңелегенде құштар кете алып ердерге сылбыр болып құштар кете директары ешіл елдерге
Рахмат. Башкортстанның атқаданған артисі Хасан Усмановта Юлдаш хит фестивалінің мәңгілік мұң дипломы менен бүләкләнә. Бұл Кәусәр апайдың рухы деп ойлаймын де. Таланты шағарады. Һәм оның ері бүгін башқарған болмағандыр. Бұл ерді көп башқарған бар. Әмма ләкин бүгінгі көп башқарған болманы. Юлдаш каналына dur рәхмәт білдірем. Чакырып тұрып, халық өчен эшләйһегез. Менде тыңлаһындар, тыңласлар елдан ел көндән көн күбәйһен. Яңа йырдар, яңа программалар, яңа тапшырулар килеп торган. Яратабыз. Яңа ел менән. Барыгыз ла, яңа ел. Килдігіз де, ұлтырдығыз, тамыр ейдігіз мәлләтібіз. Ұлтырып арғандарды берге сақырабыз. Бейетеусіхі кім битәлі? Мәскәу қонағы Әлфия Нигъмәтуллина. Әйдә, бейейбіз дейол. Әбіз әйдә хуң дейбіз. Мәскәу қонағы Әлфия Нигъмәтуллина. Бик зур рәхмәт.
Москвы. Я очень рада оказаться на своей родине, на родине своих предков, в Башкортостане. Петь на такой большой, здоровской, классной сцене, в концертном зале Башкортостан перед своими земляками. Спасибо большое за теплый прием. Я поздравляю вас с Новым годом, желаю, чтобы вы также светились и улыбались, и радовались, как я. Желаю вам любви, благополучия и просто будьте рядом с близкими, потому что это самое важное в жизни. Яңгы ел менен. Ямил әлегенә сәхнә артында һөйләп торды, бүген концертка әзерләнәм ди. Кәләш, салбарды тазарттыңмы? Кәләш, оны тазарттыңмы? Кәләш, ботинканы тазарттыңмы? Оны әйтә ди, ботинкаңда да кесәң бармы ни? Иң мөһиме Филус, минең киемем дә, күңелем дә, намыҫым да таза. Димәк, иларга, ярһырга урын юк бында. Әлбиттә, без дә иламайбыз, ярһымайбыз, рәхәтләнеп Башкортостандың халык артисты Фәдис Ғәниевты тыңлайбыз. Баянда Башкортостандың халык артисты, мәшһүр музыкантыбыз Халид агай Фәтихов. Ярһытыусы, илатыусы, йырлатыусы Башкортстанның халык артисты Фәдис Ғәниев. Һәм баянда мәшһүр музыкантыбыз Башкортстанның халык артисты Халид Фәтихов. Юлдаш менән без гомергә бергә
Халит ағай менен әлбетте біз күбірек бірге, енді мен 30 ел болға, Халит ағай 40 ел эшләү дәуірінде, шуның ең көп дәуірін біз біргеләп эшләйбез, киләсәктә лә бірге яшәргә, бірге ижад итәргә насип булган. Енді яңы елдардала, Халит ағай, матур ижад, сәмләнеп, рәхәтләнеп эшләргә булган, һәм сәмләнеп яшәргә булган бөтә халкыбызга, бөтә тамашачыларыбызга тәбәкким килә. Инде минем дәвремдә күп меңле яшьләргә уйнарга туры килмәде. Аны шигере юк, шутлап та бетереп булмай. Әле көндә инде менә мин бик шатман. Шушы яшьләр арасында күтәрелеп чыга торган ышанычлы дәвр яшьләр турында менә шуларга шатланып бетелмәем. Башкортстаныбыз җәмле, рухи байлык бездә. Һәм халыклар берсен-берсе яраталар. Шуңа да безнең сәнгатебез үсә, җырчыларыбыз моңлы, шуңа исән-имин яшәп, киләчәктә Алла бирсә, бергәләп шушы юлдаш җырларын яңадан Юлдаш белән бергә күпме бар яшь җырчыларны тагын да нык иттереп, матур иттереп үстерергә насип булсын. Әйе. Яңа ел белән шулай бит. Сәнлек, тазалык бар бездә дә. Әйткәндәй, Филүс, айга озак карап торһаң, нимә була беләһеңме? Йокың туймай? Ай һиңә озак карап торһа нимә була? Уның йокыһы туймай. Нисегрәк көндүз йондызлар күрергә була беләһеңме? Күз алдына килтерә укыйын, ай тотылгандадыр бәлки. Юк. Уның өчен боксерда я булмаһа кәләште үсектерергә кирәк. Ямил тагы алга киттең. Мин һинең менән башка һүз көрәштереп тормаска ине. Мин дә һинең фикердә тулыгын загыплайм. Һүз көрәштергәнсә йыр тыңлаһак яхшырак булыр. Шулай бит? Чемпиондың йырын тыңлайык. Етмәһә ул йырлы күстәнәсе менән дә килгән Гөлнур Гыйззатуллина һүзләренә Рөстәм Гыйззатуллин иҗат иткән йыр Айлы төндә. Каршы алыгыз. Октябрь хит парады чемпионы Рөстәм Гыйззатуллин. Айлы төндә, айлыда күлә. Айлы төндә, айлыда күлә. Миндә яңгыр, айгына шуны белә. Миндә яңгыр, айгына шуны белә. Әйләйдә фылактар менә. Хоп! Ой, молодцы! Айлы төндә, ул булгайынды кызлар. Айлы төндә, ул булгайынды кызлар. Миндә яңгыр, бассаны осрашыр юлдар. Миндә яңгыр, бассаны осрашыр юлдар. Юлдаш каналын нисек яратаһығыз, достар? Шулай гына менә, Юлдаш каналы! Айлы төндә, кош юлы мине әйдәй. Айлы төндә, кош юлы мине әйдәй. Йөрәкләрне бер-беренә көсле мөхәббәт бәйләй. Йөрәкләрне бер-беренә көсле мөхәббәт бәйләй. Миндә яңгыр, бассаны осрашыр юлдар. Миндә яңгыр, бассаны осрашыр юлдар. Бассаны осрашыр юлдар. Зур рәхмәт, достар! Байрам менән! Рәхмәт! Рөстәм Гыйззатуллин! Юлдаш
Чемпионға чемпиондар сабулек. Айлы түнді Рүстәмдің әсәһе Гүлнар апай Ғиззатуллина язған Айлы түнді ері яңғыраны. Хөрмәтле дуслар, һеҙҙе яңы 2018 ел менән ысын күңелдән ҡотлайым. Һеҙгә, хөрмәтле дуслар, бына ошо тылсымлы төндә яңынан-яңы бәхеттәр, һаулык, оҙон ғүмер һәм мөхәббәт кенә күберәк килһен. Тағы ла бер тапҡыр һеҙҙе яңы ел менән. Ямил, әйт әле, һин нимә тураһында хыялланаһың? Әлбиттә, аҡса тураһында, Филүс. Хыялдар тормошҡа ашыуына ышанаһыңмы? Әлбиттә ашанам. Улайһа әйләнгән һайын минән аҡса һорама. Уларға өндәш. Өндәшермен дә. Улар һинең кеүек ауыр минутта мине ташламаясаҡ, Филүс. Бәлки гармунда уйнарға ла өйрәнерһең. Минең нервыла уйнағансы гармунда уйнарһың. Ауыр эш ул, Филүс. Миңә бармаясаҡ, уның серҙәре ҡатын-ҡыҙҙағы кеүек. Гармунда шулаймы? Әйе, ышанмаһаң, Рөстәм Шаһыбаловтан һора. Ҡаршы алығыҙ, хөрмәтле дуҫтар, сәхнәлә Рөстәм Шаһыбалов. Уйна әле дуҫым гармуныңды, гармуны телкәйҙәре сергенә. Бармаҡтарың тейеп китеү менән, донъя сихри моңға күмелә. Уйна әле дуҫым гармуныңды, гармун моңы йөрәк ағышы. Шул моңдарҙа беҙҙең ғүмерҙәрҙең килтермәйсә уҙы барышы. Шул моңдарҙа беҙҙең дәртле йәшлек шашып һөйөп өҙлөп яратыу. Яңғыҙ ҡалған ауыр минуттарҙа ҡайғы һағыштарҙы таратыу. Уйна дуҫым, уйна гармуныңды, һыҙҙыр әйҙә төрлө көйҙәрҙе. Әсе күҙ йәштәре тамған дала, йылмайырлыҡ итеп уйнаны. Тыңлап туямаҫлыҡ көйҙәрең күп, күңел дәрҙе әйҙә һөйөндөр. Янған йөрәктәргә ял биреүсе, бәлки һинең дәртле көйөңдөр. Уйна әле дуҫым гармуныңды, иҫтә ҡалһын ошо минуттар. Тулған йөрәкте лә эретерлек, ул моңдарҙа серле бер ут бар. Уйна әле дуҫым гармуныңды, иҫтә ҡалһын ошо минуттар. Тулған йөрәкте лә эретерлек, ул моңдарҙа серле бер ут бар. Тулған йөрәкте лә эретерлек, ул моңдарҙа серле бер ут бар. Буйлы һәм моңлы йырсы Башҡорт дәүләт филармония солисы Рөстәм Шаһыбалов. Юлдаш
сын күңелден шатмын мына бүгінгі ушундай статуэткага лайык болуума сараны уюштуруучуларга эң биринчиден айтып келе улуу рахматымды башкорт ердары, башкорт муңдары келесекте Алла берсе ушулай мына үрләһен 2012 ел менен барганда сын күңелден кайнар котлайм. Гаиле эминлиги, хаулык, албетте байлык барганда яңа ел менен. Филус, несе ойлайһың? Біздің ауылдаштар бында бар мекен? Текшеріп қарайық. Әйдә. Салават районы бармы? Филус, мен ауылдаштар тенім. Ауылдаштар. Қарағылдар. Бардар. Медал. Әминекелер. Инекелерді қадір текшеріп қарайық. Янсура районы орта мойнаға олы. Бар, бұл махаларда көтерелер. Yok олар әлемді елләті өсін хілкейдер. Шул айтқанды, ең мөһиме Филус, минекелер сәхнәлә Башқұртстанның халық артисі Рәсүл Қарабулатов қадір бұндасыға. Қаршы алығыз, құрметті достар. Мұңлы ерсібіз, құрайсы, Башқұртстанның халық артисі Рәсүл Қарабулатов. Ямилдің ауылдашы. Sarıla
айлы түнүдө югере ойнай тулкынадар димек түнүдө Легендар Караван Харай төркеме солисі Башқұртстанның халық артисі Рәсул Қарабулатов. 1929 елдан халық көңілінен кетмеген Башқұртстанның тәугі халық артисі Ғазиз Әлмұхаммәтов ижад еткен Сайқалылар кәмәләр ері 2017-лі сәхнә түрінде. Сынапта гына был тарихи ер, бик моңлы, мәгънәле ер, мөхәббәт тулы ер. 94 елдан мына уны башкарабыз һәм ул ер һаман да безнең репертуарда бар. Һәм мин мына ошо ер менән, ошо байрамда сыгыш яһау менән бик шатмын, горурлмын. Чөнки ул безнең Караван Харайның төп репертуарларының бере булып тора иде. Һәм әлбәттә мин безнең Башкортстан тамашачыларын, гомумән илебездәге бөтә төрле милләтле халыкларны ысың күңелдән яңа ел менән кайнар котлайм, итәрлек именлек теләйм һәм безнең һәр вакыт еребездә тынычлык булган, именлек булган, байлык булган, һәр вакыт дуслык булган безнең илебездә. Яңа ел менән дуслар. Филус, эй күп һөйләһең, үҙеңде эшемнең остаһы дип әйтә алаһыңмы? Әлбиттә, тамашасылар ярата, үземде үзем яратам. Шулай бит, дуслар? 100% дип әйтергә ине, 200% дип әйтә алам. Хөрмәтле дуслар, Филус кеүек самаһыҙҙарҙың самаһын аҙыраҡ баҫырға ине. Шулай итеп, ҡаршы алығыҙ. Июнь айы хит парады еңеүсеһе. Беҙҙең атай-әсәйҙәр яратып тыңлаған мәңгелек йырға яңы һулыш өрөп сәхнәгә ҡайтарыусы. Башҡортостан данын донъяға таратҡан, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы майҙан тота! Радик Юлъяҡшы! Элвин Грей! Сәлам эфир! Дөньяла иң güzel gülünün minge
Радик Юлияхшин үҙебеҙҙең егет. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Ә хәҙер беҙ, Филүс. Нотлайбыҙ, Радик. Бигерәк үрҙәр, киңерәк сәхнәләр һәм ошондай тулы залдар һиңә, Радик. Әнде булары кем икәнлегеңде һәм ҡайҙан икәнлегеңде онотмаҫ өсөн. Әйе. Юлдаштан махсус бүләк һиңә. Һәм әлбиттә, өйрәнерһең. Рәхмәт минең туған ерем. Рәхмәт, хөрмәтле тамашасы, рәхмәт, хөрмәтле Юлдаш, минең яратҡан, минең иң яҡын дуҫтарым. Ҙур рәхмәт һеҙгә бергә булғанға. Беҙ инде һеҙҙең менән электән таныш һәм сынафта. Туғандар, иң яҡын кешеләр, мин ҙур рәхмәтлемен һеҙгә бергә булғанға. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Радик Юлияхшинға рәхмәт. Һәм уның менән генә йыр күстәнәстәр тамамланмай әле. Дәррәү алҡыштар, киттек артабан! Радик Юлияхшин! Беренсерән, Юлдаш, радионы олы рәхмәтемде белдерем килә. Беҙ электән дуҫбыҙ, яҡын дуҫбыҙ, һәм инде мин бик тә шатмын. Бергә булғанға, яҡын булғанға ҙур рәхмәт. Шундай бүләк өсөн. Һәм инде һеҙгә оҙаҡ кешеләрҙе шатландырып, йәшәргә һәм инде минән көтөп ҡалағыҙ яңы йырҙар. Һеҙҙең менән Элвин Грей, Радик Юлияхшин. Ömürler yalı gibi kudretip sal sesin kurhende uftanıma yalı gilerle gider gönleri şolayıda uftanıma yalı
Башкортостан данын дөньяга таратқан Башкортостанның аткаланган артисты Радик Юляхшин. Студияла ултырып кына без һезнең ихлас йөзләрегезне, елмаюыгызны, мөләемлегегезне күрмәйбез. Ә күрге килгәйне, шугала бүген очраштык. Байрамыбызны уртаклашканыгыз өчен бүтәгезгә зур рәхмәт. Эфир толкындарында очрашканга тиклем дуслар, гөрләп яшәгез, матур яр кебек.